Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhamul July nisim 14, Monday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Achesa July nisim 9 nikho a Chawang Kining Village Authority hon thuphon ana bol u. Kuki ho khothah thum ahung kisemdoh be e tia ana sodoh nau chunga World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC hon July nisim 13, janhi Sunday nikho chun ana donbut uve. Khullen khosung chu a upateu Silsipan 1979 kuma ana inchon uva, anaopateuvin 1980 kuma Silsi gamsunga khothah khat ana sat u ahi tin WKZIC hon aphongdoh uvin. Chule chutobang chun West Haipi khosung jong chu Haipi pan agamsunga anaopate ho ana chensah uva, Haipi gamsunga anaopateuvin khothah khat ana sat u ahin. Chule Saikot ahilouleh Saikot Jang khosung jong chu a upateu Kholjang ten anaopateu chu ana inchon uva, khothah ana sat u ahi tin WKZIC hon milong ho chu ahin donbut tauve. Google Map dungjuiya achunga kisei Kuki ho khothum ho hi Kukite gamsung jeng bouva um suhhel ahiuvin. Chawang Kining Village Authority hon claim abol bang tauva, Kacha Naga ho khosunga um khatcha jong umpoi tin WKZIC hon ahin phongdoh tauve. Chuche achunga kisei khothah thum ho ahung kondoh nau kholui thum hon complain imacha abol louva ahile thilse imacha umpon. Chawang Kining ho atijatna dingu imacha umpoi. Kukiten Kacha Naga ho bangin mi gamsung chuna ding, mi gamsung lahpehna ding lunggel ngaito le chondan khandan imacha kanei pouve ti jong hi Chawang Kining Village Authority hon geldoh kit uhen tin WKZIC hon ana phongdoh tauve. Kukiten mi gamsung ho gaja bolpeh jing uvin, Kukite thucheh a ana kisei, mi gamsung gachu ho, gambeh neocha khat avai feet 4 le adung feet 6 chu henlang, lentah chu jing jongle, mi gamsung chu ho, hunama lahpeh ding go ho ahing sot pouve tia ana kisei toh kilhon chun, Kukiten anei ho phalna umlouvin, mi gamsung kachu pouvin, kalahpeh ngai pouve tin jong WKZIC hon ahin phongdoh tauve. WKZIC hon aseinauva chun, Kuki ho hi Kacha Naga ho lunggel le lungthim bangtah a son dinga nagel jing jeh uva, nangho le nangho kisutija nahi bouve. Nahet ding khat u chu ahile, Kuki ho toh Naga thengsel ho hi lungpi keng kahiuvin, kingailu tah a thinglhang mi hina le Christian khat hina a chengkhom jing kahiuvin. Ahinla tukhang digital era jengin jong, Kacha Naga ho, phatlou lungput nei jing ho, kidou ding lunggul nei jing ho, Christian ahinau sumolpho jing ho tobang kahi pouve tin WKZIC hon ahin phongdoh tauve. Indian Army hon Myanmar gamsunga pansa Assam State a kona Assamese thingnoimi ho United Liberation Front of Assam Independent, ULFA I ho camp chu drone mangchan bomb in agablu uvin. Chuche thilsoh a chun ULFA I a alubuh khat, self style Lieutenant General Nayan Medhi alias Nayan Asom in thina anatoh in. Chule ULFA I cadre mi 19 val ana kitongkha uvin. Akitongkha ho lah a chun Brigadier level a lamkai khat, Ganesh Lachan kitipa jong apange. Chuche thilsoh chu janhi July nisim 13, jingkah lam nidan 2 le nidan 4 kikah vel lah a ana lhung ahitai. Myanmar gamsunga um ULFA I ho camp attack kibol chu tamtah ahin, Nagaland gamsung Longwa a kipat Arunachal Pradesh gamsung Pangsau Pass toh kigamgi Myanmar gamsung lah a ho a attack ana kibol hidan in jong kiseiye. Israel ho le France ho khutsoh drone 150 tobang mangcha a ULFA I ho camp chu ana kibulu hidan in ULFA I in ahin phongdoh uvin. Chuche thilsoh a chun Meitei terrorist RPF PLA ho camp jong ana tohkha hidan in ULFA I hon ahin phongdoh uve. Chuche United Liberation Front of Assam Independent hon Indian Army ho chunga ngohna abol vang chun Indian Army hon keiho kahi pouve, chutobang operation chu kabol pouve tin Colonel Mahendra Rawat, PRO Defence in Guwahati muna thusoh mi ho masangin ana phongdoh e. Myanmar gamsunga um thingnoimi ho camp drone mangcha a kibuluna ho lah a chun NSCN-K ho camp jong pang hidan in kiseiye. Kukite gamsung Songpi le Kanggui kijotmatna lampi suhbei teina ding chun Meitei ho le Milong hon pan nasatah in ahin la jing uvin. Chutoh kilhon chun Milong hon chuche lampi chungchanga adoudal nau thu ho ana phondoh na ban uvin, Government of India chan geiya adoudal nau thu ho ana hetsah nung uvin jong, ngadeh lou laiyin, akisonpiu Milong thingnoimi ho, NSCN-IM thingnoimi ho henga Rongmei CSO, Rongmei Naga Council Manipur, RNCM tia kiminvo hon NSCN-IM ho lekha ana peuvin, chuche lampi sem ding kigo chu NSCN-IM thingnoimi hon angahsahna diuvin, Rongmei Naga Council Manipur tia kiminvo hon ngehna khat ana pelut tauve. Chuche Rongmei Naga Council Manipur hon aseinauva chun, Imphal a pat lhum lampanga um Milong ho gamsunga lampi thah, German Road le Tiger Road chu Kuki thingnoimi hon semdoh tei ding agot u ahi tin NSCN-IM hon ahetsah uve. Chuche lampi pamlah ho a chun Kuki thingnoimi ho aum jing uvin, chule Myanmar mi ho acheng uvin, chuche Kukite lampi project chu Milong ho adinga kichat tijat umtah asohdoh tan. Rongmei, Liangmei le Inpui ho chenna gamsung kilhaso tei ding ahitai tin Rongmei Naga Council Manipur hon alungmon monau thu ho chu NSCN-IM ho henga ana lhut tauve. Gamkai sunga thunoh bou tam ana um jingsa ho chungchona boina alhun be louna dingin NSCN-IM thingnoimi hon pan hin lau hen lang, boina ho suthip u hen tin Rongmei Naga Council Manipur hon NSCN-IM thingnoimi ho henga ngehna khat ana pelut tauve. Bharatiya Janata Party, BJP hon National President thah ding lhendoh ding agot jing laitah u ahin, BJP National President thah akilhendoh jou tengle BJP in Manipur State sunga government thah tundoh ding tohgon anei u hidan in jong kiseiye. Manipur State sunga President's Rule lha gup alhinna ding hi lhakhat tobang bou vat ahitan. Hiche phat sung ngeiya hi popular government thah tundoh tei ding, Assembly election kit tengle BJP in galjona chan teina dinga alampi hoitah kisem ding agot u ahi. Manipur State sunga popular government thah semdohna ding chungchang thu ahin, seilesah tamtah ana umdoh jing tan, mipi ho hi lungboi lhagam hel jing ahitauve. Central BJP leader hon Manipur Chief Minister thah ding lhendohna jong anei hih lai uvin, ahin suhtoh suhhel tengule bou, Manipur State sunga government thah semdohna ding tohgon ho ahin chepi diuvin jong kiseiye. Ahung lhung ding July nisim 21 nikho tengle Parliament monsoon session kipan ding ahitan, chuche masang ngeiya BJP in National President thah khat lhendoh tei ding agot u ahitan, National BJP President candidate ding adeilhen u chu mi nga ahiuvin, chuche ho lah a chun tuletua Union Minister ho Bhupender Yadav, Dharmendra Pradhan, Pralhad Joshi, Nirmala Sitharaman, Vanathi Srinivasan le BD Sharma holoi jong pang hidan uvin kiseiye. BJP National President ho khut a Manipur government thah semdohna ding chungchang thu ho hung kingam ding, chule Chief Minister ding jong amanu amapa deilhen khat hung hitei dingin jong kiseiye. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.